Бетиэхалиах бэйтин сенин күндү көрөөччүлөр бет. Бүгүн биһиги уулус сабытыгар 19 үйэ салгына тыына сатыылаатам. Көрөн билбикип болу биһиги уулус сабытыгар бу сака театральный искусствотун ар сарга аатырдыбыт. Баарын баарагайдык билдер бет. Сака театрынын артистара Ажо Камса сылжаллар. Онон же театр алыптаах эйгетигер кустаран ийге тире түйө кайын. Жемин бүгүн булсага көрүстүм бу сака театрын артистарын Алдан Готовцевы, Айталина Лавернованы, Ильяна Павлованы, Айсен Лугиновы, Онна Прокопий Даниловы. Онна бүгүн бияка студияга келле бу сака театрын главный режиссера Руслан Игоревич Тараховский. Дароволорун. Дарово. Же эсте гүлдөрөбү Руслан Игоревич. Бу биге артисттер бут, бу билдер артисттер бут. Мен ага мандык бутаңдан келбетилер. Бүгүн биз студия бутугар. Бу Чеховка же сака театры. До баста кытым бол батахти. Колоно нере. Тох бу сака театры бу эми Антон Павлович Чеховы туруран эрер. О курдо до баста кы колону та агон сулар Андрей Савич Борисов копта ден, чайка ден, а именно турор бута. Онтон 2000 жылдардагы Сергей Станиславович Потапов три сестры ден, үс агыз балыстылар ден спектакль турур бута. Жол кенеттен бу биги бу Анатолий Павлович Николаев биги театр бит директорын кытты бу мин. Юбилей ден, он ойок кепсети ден, бу Чехов шутка, комедия ден, а именно турурана ревит. Он же режиссердер бу хырга икке болан үлөлөтү кете. Бу болду аны тустуспа айымнылар. Болор юбилей ден тон юбилей боларын туунан айымны. Онтон ойок капсети деген би эдерки ойок капсети келбирин туунан тустуспа айымнылар. Аны болду аны бу икке болан мутта режиссердан ордут. Анатолий Павлович Николаев юбилей оңордо. Онтон мен болду аны ойок капсети изин турурду. Он такой вот был, она была сына Юин, а хотя театр играл премьеры того лар. Была она, был и некоторые будут аймилар тан урат это день комедия, комедия была. Он тон, был Андрей Саевич, он Сергей Станиславович, тро будут аймилар хлаур. В основном тох драма, трагедия, он тох режиссерская бята, тус по концепции лар режиссерская аймилар был лахтерна, был урат это день актерской. Артист мастерство тен кордеров, а им не волар. Он на беге бу сюр тох эдер артистер бут. Комедиану он не кордерых тахтер. А чё он эти бу сюрин рол где викедалы бу сюрин рол артистер га бардади. Хоро бу режиссерской были учили так были задумка нен. Бол бата, барда артистер га. Артистер га, артист он не ахун угар мастерство тгар ананар. Он на улда на бой мне на беге. Театр бут булунулугар гастролу барахджута. Бияр тискаут Ильяна Павлова дойду тугар. Рах багай дойду. Рах турар театр. Олох тюрдан чахлаата тиехджут дойду та. Он на биге бут. Аспит вия тиехджут. Аспит вия тиехджут. Он улла тан Ильяна ол дойду тан хенджаран. На дойду тугар баран бияларин кыстарын кордоннер демит бу тан спектакль турор бу пут юбилей он на предложение он на олох жаберет алам по барахджута он на бухоловор ну че классика то еще где один тан керега кере кости он на бу классический тангасап он на бяте комедия улда он на ты гиригар на турор бу полам бу тан на ты клубтерм бяте пляжа то хайда олин бу актерский комедийный спектакль барых тахтем бул буде холовор бир оло постор оло стол тулар диван тулар он на витте артист таккан он нюр жекирен баран артист один он нюр вот эти Руслан Игоревич бу Чехов а имнялар оттон бу ойок кепсети да үбүлүй дааны вот эти күлүлөх бли комедияларга киселер эди ол гынан баран тахим бир бу тохара сананы бөскетеллер Он не пел, да. Он там был не холора корячу, корячу не тохка сана ты гай. Тохку бери. Панны ба классическое, а им не гимбир тохтах полер. Сюрин хана анетер. Битехек угар кие. Он там бу хака театр гар была бихе комедия, нель бета хати бу драматическое, а им не бу толус альбе. Олим была бу комедия тур бута бихе холосу чугай.
Оннан санаагалары деген кулуур манна характердер көстөрүлөр. Бул биги артисттер бут характер берет тактер. Образ аянта харалдыр. Онны булланы бу ол хаганагы кем характера онна ол хаганагы кем проблема так калгата буллана ким бир бу билинги кем кытта жөрөлөн. Теңге туран кулуур арылдан көстөр. Онны хатар дегенин сүрүнтүгө. Он улланы чеха бити кепсенлери балдыр. Человек футляр ден, дама с собачкой, дом с мезонином ден. Олон неме күддак комедийнай байымнылар, эсеге киддакка. Олору кытты бу комедия эме тоқтақ тәң турар дегенің. Онна манна кихи бәтін ихнағы кығалғаты көстер, кихи дуғатын қамсағына бар хим бир. Баға ханата, ыра ханата, барто ол артистер ойнағандарының бу комедийна көрдерек тәк бит олоны. Ота дейді бу артистер көсірін орол бара дейді бітте. Онтан кенелері ме істе қайын, Ильяна. Жа бу тұроруларға білімнен не қайда қасты? Тұс бәе қалай еқа? Ота бастан бұланы бігі жүгір бай көрді өп біт, эти материалы да. Икки бәлем спектакльда қаты біт. Иннегана муппулана ул драма бар, олар гөптөк кустук бар, олор жеберете. Она чакырчык чепчик хогос көрдөк. Бу туугара сырдыкка кереге, уттур туугара мен айымны нада демет. Көрдөм, көрдөн. Бу каз бирди онюр артистерге мен орол тиксер гана да. Иннегана мы чехапка токтатыбыт. Антон Павлович чехапка. Оттон ырахаттарда кустуктарда хогос эте гана баран бары бирге кадыр бир тынынан мениктен богуя чөй баты күлләп бит она түргән кыҗыккем игер аксыбыта онаттан барамыт эме бу булун улугунан хин аннан каятак битче сеп онтон айсе эн оролун кан корол гаҗете гистен бу тороруларга ломоп уйбан баһалыебстен сүрен орол меха бу бастака сүрүн оролум болар булда ди. Ити керген кепсетиге ди? Бу ойок кепсетиге. Тон олох бар бу бир улухан тохтека сүрүн оролум булда. Аны улухан бастака колуну мунун тон асын карарын. Тон тохтек мен тон. Улунун оролгу. Улунун. Руслан Троховский меха сүрдөгөн күмөлөр. Күнай репетиция лыбыт. Билден тұрара. Он гастролға барам ба, қырды олар пыппыт. Оранжы тоқ олар екемді. Ата біле, аты қара қачытыға тоқты ғылынар болы, шөйді ғылынар болы аде. О, тоғын некіндін, о, барақсан, о, жай баға ең деу көрді біле, тәңге кәпістен ол олар. Олығын бұлла біле, тептерін бере-бере деу көрдік біле, әсі күйіске шөйдік, атан қостық оңнан, бәуі импровизациялан, фантазиялан, мәне ол бұл. Күнә тұғыра санғаны бұлан иәған? Санғаны бұлан иәған, но қас дәремна олық спектакль біт сайтыда нұлар еңер. Онда білім манна келем барын әсі атындығы олар түйдені. Ата мен бүті білер білен еге, бұл националы гимназия мек өлдір бүкі тоғылыр ұғыр. Оны наға жүйді қылым мұттыр, де? Репетиция көрді бұл бұта. Генеральный репетиция көрді бұл бұта. Бүті бұл гастрольный вариант мұтын оғыларға көтірдіқ бүтті. Бұл станционарға сақа театрға қасын атындық ұғыстық. Мен оның жүкінің бар атын Беги бу сандал саз бар ек бутыгар бу ылжытыр бутынгында ойнаучу бут. Жану бу артистеры тутан олорон, тутан олор бутча демит маннык бу эхиэка сорудағы толкуйдаты бут. Колор беги эхиэка кохон бере бит. Саскы кейхэ ден бу Илья Афанасьев Алмаз кохону бар. Саскы кейхэ ден. Ол ону бұл эхиэ дурон арангет ағық тақыт. Ол мәні дурон арангет ағап, отақ нағабыр сой бұл ладия хайқар түс чонғы. Онын бұл эхиэ бұл тұқтыргытын атын-атын санааларға ейге керенгет, оролға керенгет жа ағық тақыт ол кохонды рысы. Жа, бұл ролы қайын. Айсен Ильяна тақсалатта. Бұл екі кәле қайын. Әйе бұл ланы манны бұл экранға тақсыға жақайдақ олар яқтыр бұл. Бастық өз көпілеуді Ильяна, онтын Айсен халықты болдағы де. Жа, сасқы кейхәден бұл Илья Афанасьев қоғыны. Жәрі, бастан көрөбет, құттамыт. Сасқы бір кейхі санаты мәдір кемі. Сеттен қампыт, сасқы чүбартақ кейхі. Туғыры тағысты да сайсары көр санда. Оны өр бүт Илья. Оны өр бүт. Сайсары көр санда арқай, сырдық ұр
Ирас мухугар. Сырсы кала аңюр бұд. Сетті әмі тұрар бұд. Олыс ше. Так, көрер бүн. Ғылый бұд. Көрер бүн бұларды. Ғылый бұд. Ғылый бұд тағым жарам. Көрөбүн бубарды көрүспүт күмүтүн кыбыстан толкуян килбетиен кыларбыт. Уңан эрер аны. Төрдүсүн бардым бит. Мен бардым. Ай сен оңар эле. Уже берем уңан эрер да. Уже ворски. Жара, уңан эрер да. Семей, эдер саас. Сенин бир туй бат. Оскуттан оргуйдук. Уруру мы былы. Бара? Таңын берекке. Ой, аны кобах. Ай. Кобах, дейді. Ай, сен кобах. Бастар күрді қолағына ба? Қамдағын сегерем. Кері ұнарын себек кем. Ас оғылағы сен нәк. Керген тақсан оларғын. Ой. Грандон. Жәрі? Жәрі? Начи кобах олда. Ой, сергенме таны. Ай, сен сергенме. Ким кепсей, ким билей, кем керди истебитин. Төхө кихи жылғатын маннык таптал тарыйай. Вай, жаку. Олыс ішіге Ильяна Айсен хан чуге ела. Онтон, күнді көрәтшілер бит, бігеннін болын. Өсі салғы артыс ідетін сөбілер оғылыр бігеға, ұстудияға келектіре, кенелер тынақ тылден ұғыяңа жарықтан алар. Искусство қанның бағарар көріңер ұтын ұтымнатшылардағы, ол аты кәнеттен келер кәскілләғ, кәнчәрілләғ боллағына өлбөт, сөппет, онына инікілләғ, кәскілләғ болар. Оның жәбігін бігеғе бұ артық зидетін кәріқсейір, интелегергер оғылар кәлілілер, кенелер оға айымиятын жетігер жарықтан алылар. Дарау боларын Лина Семеновна Анжелика, оны бұ тынақ тылден ұғыяңы сылджар жарықтанар оғылар дей. Оты бұ ақытыттан дағыны бұ сылықта адаққа түрәбіт тылден, әйгі бұ түрәбіт тылы чауына білеге, өретіге, еген ордықты құланан өлелегетті. Бігі болағына бұл история дойдутай ден программаннан 2 сылын жарықтан абыд. Отут ақсыз нөмірдәғ, осколаны, қытары, үксәйбәстәғ үлеләуіп бі 2 сылы. Оннаттан төрәбіт тылы білеге, оғаны литератураға сығырыға, әме бір сүрін болғымтан ұрабыд. Хәп, онна ике ордық бұл история бұрай егір, тоқтан ағылық бұтын бағар абыд. Жа бұл бұрай ек тұғынан Анжелика. Әм бұл бұрай ек ұчауына программа аптырағында. Айты күнінен, бігі бұл оғы емзінді барығын үйінен үлілер этнокультурны кейін, онына күті сұтар осқола оттақсыз нөмірдәғ аэропорт районығар тұрып. Ұрақтан сұлжалар. Ұрақтан сұлжалар, үйіз ағылағын күттіл өлес біппет, номну 2 сұлап олы. Оларды бұл кендер бастығы классын сұлжалар, да? 2 классын сұлжалар, тоға еменна бұл осқоланы талдығы дейір болы қатына. Бігі кәтен көрдіқ бүтіне күті сұтар осқола оғылары, әбей жарығылығылара, күржоқы сұлжылара, бұл центрға бар оғылардағыр арина мұхақ. Оты төрөйті ден болар, білден тұрар ұрақ сұты болар, оны төріп біттер тағығыға мек қалғалар көрсөйлерді. Білеме күшіме ғайыттен көрдік болады. Күшіме ғайыттен, аға. Оны че бұл күтігі сұтар оғыларға қайдақ күнен бігі көмелі өміт, қайдақ ұсловиеті рейік бітін сөбі үйден толқыйттан түрәйін тақсығыт проект болар. Программа бұд сүрін идеяті ден осторию нөңе оғыны үйді. Тоғы етерген осторию білерін күрдік оғыны бұлыр-бұлыр ғаттан үшігейге өретер. Ол күрдік оғылар бұд бұ жарықтан аннар, қасты күрху қағыт жаннар, сыл түмегер бәйлерін ғачы деп маңнық осторию оңыран тағарандар. Көріу қайын әрі? Оғылар бұдың білген әтчағына. Амыстан бұ Қырачан жән? Елена Шадринова Сулғаны осториясын тұрар бұд. Жән?
Шигейин! Эно ола юрке нигер басы иттен келлиндо. Мені рах-рах, үрдік хаялардақ, сырдық улақ көллердақ, үрістердақ сырдырынын әрген көтені әбін. Онтын мен күрік манна тұрабын. Әні мені күрдік көте құны бағырағынды. Бағырабын, ол әрін қайдық көте өкпіні, мен омнағым сейліттен көйен арақ субаты. Көте құны бағырар болақына, Елғаттан көрдісі, көте өкпіні бағырабын ден. Елға, бағасты мейгін көтен күні аңырыңды. Елға, бағасты мейгін көтен күні аңырыңды. Елға. Де, бұ Маша Осипова, онына Урсын Громов. Маша Осипова сүрін ролы ойнауыта, кені боланы бұтық өнемнем, Карачанчан ролын ойнауыта, Урсын сіккер тыл. Мен кәттім, кәдің күтім, мен кәттім. Жеті күрдік Карачанчан баға ханаты туылан кені көтер болар. Ол аты болағына туықтен сүрін саната кеге наға күске бағар бұта, қаяндағаны туылар ден. Баға саната толықтақ денде. Жаны сөй үккіз бұғатарды бұтын көрі өқайын. Бұл тал-талы мәқсен историяны бұлырын үккіз класқа бастығы тұрғыр бұт болар. Сәрі қолар көрдері өқтірі білген бұғатарды. Барбаты бүтіні, келі бүтіні, келбәті бүтіні. Молодцестер. Бұл түйет әріға келен оларыр. Атағы опсайы классыргыр өті түс болалар. Бұл өті түс оға бұға бар күттталар. Сүйіз бірген бар күттанлар. Сұл түмігер бәлірі история, оны тағанан ұлылар, үнкілілер, чабырғақ болын, фольклор арас көріңін бардың бағалаған тақсалар. Бұл бір әйек туғынан сейілі кәпсері өп олаққына, қолы бір оғы амбастан келер. Оның болағына история бұтын талабыд. Талан баран меқа тылларын үстерін чөчуян, исқоғанын ұрытыған, оролдар қарарын баранлар, исқоғанын білсен баранлар, аны атын күрігік салай ашытығар, атын күрігік таңастарын, саптарын дизайнын оңыра баранлар. Ағашы таңастақтыр дегістемлері. Оңтын ол дизайнларын оңыран баранлар, кенелер ис күрігік артиелер. Оны бұлырын бұла 2 класстан сағылауып боланар білі қыра болан түріп бүттерін қытары бары берге, оны үйді әтшіні қытары таңастарын, аптарын бұ бәйлері тіктелілер. Онтан оны болағына үнкүйге бараллар. Бұ спектакльға сөптөк, қолыбыр тал-тал әмәқсіне, қанлық үнкүй тұруын сөбі ден әме әрдеттен, олаты бігі бір әлекі өлеті бол баққа бұ сығылай қаманды өлеті. Бір сценарийынан бір сыллақ, сұрыптақ үлілей бір қастағаны педагог боламыд бірге. Ол күрдік бұ оғы үшігіталары бол баққа, оғы класс алай атшыда. Оға енетінді барығын ұғы әтшіда, оны төріппіт болан, күстәк, сетімнәк үлелер боламыд, үлевітті харылақ дегіптен сөп. Ол күрдің түйет сот сөйім қол бұғын. Бұ маңнық үшіой байтық оғы сайдарын тұғығар бейі үлелі әтшіғыд. Емарынғымын сетересі әдемсі, етекіндер иіске бардылар, онтан үнкүйлі әділер, онына фольклорға баралылар. Аны бұл ой аустория бұттығар, әме фольклор көріңдері кейреллер, шабырғақ болын, қомыс болын, нұротыр еті болын, аны ол атын ит әтшіге бараннар, аны онтой бұдын чөчуе бұд. Онына түмігер болылағына деп аустория болан тұқсықтақ. Культура колледжін төрі дискурсын студияна Аркадий Сазонов дипломның үлетін бұғытынан келен бігеқі тұрғыр ұтығар бұ күйіст көме болбыта. Оның
сүрүн болгомтон онны бебит эме макталбытын түгенен тугантер деп битин багарып классылы ачтыгар. Бу классылы ачты огыс айдытыгар надалагынан аган бу септер эбиттен сыналан бегини катары күскүлө лер бар бар Ивановна Мартына болчуталлары онны бу классылы ачты. Ага, онны кас келилерин барыларын бу сылжыларын жаян контроллан барда кени үлөтөн онны. Ора тигер ото барда олонук ага жаян келите барда барда контроллан келер барар автобус тарабарды эрдеттен буланнанан ыңнан оңоллар боллага дионан кини көмөтө сүрдө хулакан онна төрөптер бу таңастарын тиги тигер болун музыка бытын оңорууга эме төрөппиттер бардын видеого устаннар онан төрөппиттер молодецтер ага жа кыджыктаны бу үлүскөн үлөттөн такар боллага ди ити онна бу кыстаганы фольклор кыста көрүнгөн очо бахалаан такыктарын сөпөбитти бу проекттан эти чабырка проекттан колобра ого идени ыларгар эми улакан күскөмөлөк бу программанан жаратан аллары колобра дизайнер дөттүнөн ийис дөттүнөн ыры үнкү онна ол тортетибин английский тыл кругогар эмес ылжаалар ол курдук ону ме көрдөрөрүбүт бу быйылгы сториябытыгар английский ды саңардан оголор бүтүн эме көрдөрөн турабыт ото же колдор артысттарын артыстылары сөбүлүлөр сөбүлән һәм былырыңларыдан тәңнән көрәр бит буллакын быел ике сырылар буллагы дип оларга тәңнән көрәр бит буллакына сайдылар олык тачы кестер сынага тыкта капта һылҗылара аны быел була турыр утыр кытар кытты халлар биге кирен бар маны туттык бутын сөп инне кына як бутын сөп дигәннәр бәләләре кытары идея бәла әбән бәләләләр инне мәһәм алаҗастар олады үй сайды бар буллагы дип әлләр курутын отыҗа оглары истәгәен Маша эн бу эми былырыңатта җыр буллаган ди бу программа кыттагын уяңа жарыктанагын жо артисттерге билебин мен артисттер бун билебин отол атакан артист болон этеду бар болу бар болун да отон же бу туу каракаттарда аяга колобура оролгар кирергерин дарахан бар дубарда чепчеке шигейди кратик чепчеке да Тоқ қыр қаттың жабы тұлғын ең қорын ұйығыз біле қынады же. Тұбар әрі қатты. Тұлғын де өретерген ұмнон ден құттанағын. Отен бұ қарачан чән ролын өнің бүнде, онында те саңарағын әрі дұ өсі тұлғын аны? Өсі онына саңарабын онына қамсы бұн. Қамсынағын өңкілігін. Онтан, ән тұқ ролын өнің бүнде? Орсун? Мен Крачан Чанга Сикер ролун толор бутум. Мен эти Сөбүлөтүн. Сөбүлөтүм хан Крачан Чанга. Кайдак кийдетин эти Крачан Чан? Крачан Чан эти бага сана ата тоолар. Элбек саналах. Отен бен усун тоо бага саналакыны. Мен бага санам. Эрехет болу. Ой, нахаш гейде. Ота жабу маннаен бу, оға емнетін жетер жарықтанарын еқонлық төхі күс болар бұла, дияныгын? Қанны көрғалар хабілігін ең? Бәйем? Бәйем. Ите спектакл туын үретін. Үретін хабілігін. Ой, наха маладыз. Бұрдал күйген ару түретін ұлан көрдерен сәпті. Жарас, тияқайын ұрсыңыр чоғына. Арылыяр куустук жерекенин куурду коур симе куустун долгул жуян устан ийер кырдалакыха кылбар дирымсыха ийер кырдалакыха кылбар дирымсыха туактан манны көрдиң чоулучу кердиң саңа быылат баанына сардаң алы кыстың урсун бахыба Нахаш өлдік ұлладын. Жоқ күлдік таған біле пекеділі, олын деге тіп тұланнағы болықтарын әпөбетші бұй еқа жарықтанан. Ота саяғына слава, де? Хөнджіргідің хөбілігін бұғы яңы? Аға, хөбілігін. Аға, түгін хөбілігін тамай? Фольклор құжығығар. Сол жарбын сөйлігін. Аға. Түгі өсі ханғаны білдегітті ханығыды, бұ манна хөджан? Мен бұ ұхуяңы хөджан Әлбәқ жабырғаға біл бітем, үріялдару өріп бітем. Аға, саяны? Мен бігіме бары тәңге жүр боламыз. Бары тәңге үріне бет.
Английский ген доктор балдар ана английский. Билбик кит кынжык олус үгүс эбит, уну бүгүн биеха же келен бу кепсебик китигер суу сенкалар гыдын көрдөр бүкүдүн гер мактанабын. Онтон күндү көрөчүлөр бит салгы нуучалы таарыны көрүн. Катерина Винокурова олус интерегине Instagram магынын тугунан кепсеге.